Phooj ywg na, hnub no peb tuaj thaij movie na, tus no yog tus nai ej na, pab tiv tam thiab na. No yog tus nai ej, nws yog xeem Hmoob Lauj na, yog leej twg yog xeem Hmoob Lauj ces tsis txhob xoom cai los yeej tau na, yog lwm xeem no ces xoom cai tau. Xeem Hmoob Lauj na, thiaj xoom cai ua movie tau na, tseem yog nam hias thiab xwb na, tseem yog nam hias nam kwv xam li lawv hais xwb, tseem yog nam hias thiab na. Koj hu li cas os? Paj Suab no los puas yog? Paj Suab Lauj los? Koj nyob rau qhov twg? Ib txwm nyob no puas yog? Zoo mas yog hais tias lawv xoom cai koj ua movie koj puas kam? Hu noog tau yom, qhia koj tus npawb xov tooj. Li ntawd tsaug ntau na. Ib tsoom phooj ywg na, yog leej twg xoom cai ua movie los tau na, vim tias twb muaj ib tug ntxhais nyob ntawm no thiab tiam sis mas tseem nrhiav tsis tau kiag thiab. Yog leej twg nrhiav tsis tau poj niam txhua no los ho sau ntawv rau tus hluas nkauj ntawm no, nws tseem tab tom npaj ua movie, hnub no peb npaj ua movie thiab na. Tag kis ua movie tseem ua movie pab tiv tam thiab pab subscribe rau kuv tshooj movie channel yog Neeb Xyooj Channel na, pab tiv tam na thiab subscribe rau kuv na. Peb ces tib co me nyuam tsis paub ua neem ces nyuam qhuav sawv ua neem ces ua neem tsis zoo saib los nej txhob xav li cas na, tsoom phooj ywg na. No peb ua movie na, ua rau hauv Nas Khob no na. Ob tug phooj ywg ntej tom no lawm. No peb thaij nam lawm, tsheb coob lawm. Mus tsev ces xa koj mus tsev lawm. Tub Muas, xa nai ej mus tsev. Tsis nai ej los es tseem yuav hais tias li cas kav tsij tias nai ej no na. Ob tug no, ob tug muab hais ces tus nab qho ej ces ob tug no na. Xoom cai tau. Li ntawd na yog ntawd ua tsaug na. Tus no tsis tau ua thiab tiam sis mas tom ntej no yeej yuav tsum pom xwb ntag.